hacer un barco, un esto, digo, algo, Mario. Señor, les voy a enseñar cómo. Mira, así, sí, tiras y se sale, sí, así. No. Ustedes como pueden ver, puede hacer giro. ¿De acuerdo? Puede hacer giro, mira. Bien. Hacemos con un papel y después tenemos que hacer como un barquito normalito. Sí, pero estas manchas ya no, estos ya no lo hagan, ¿de acuerdo? Estas piezas lo remueves, haciendo así, ¿sí? ¿De acuerdo? Entonces, después de hacer eso, lo doblamos como esto rapidito, ¿de acuerdo? Sí, como esto. Así de acuerdo. Ya, después de hacer eso, doblamos esto. Así, siguiéndose. ¿De acuerdo? Y después tenemos que hacer esto. Esto hasta la forma ya. Esto igualito. Como eso de los anteriores que yo hacía. No tenía 5 años o 4 años. Pero con eso ya vamos. Igualito. Ni siquiera digan que es difícil, ¿no? Mira, le tiene que quedar así. Así. ¿De acuerdo? Después de hacer esto, lo doblamos. ¿De acuerdo? Y doblamos así, ¿de acuerdo? Sí, como se me hace. Debe quedar esto, lo doblan, lo hacen así, ¿de acuerdo? La ultimita parte es igualita, ¿de acuerdo? La ultimita. Y te queda así. Si les gusta el video de hoy, no hagan, ojalá que se suscriban, comenten y den un like. Ojalá que lleguemos a los 100.000 suscriptores. Ya, por hoy ya terminó el video. Si les gustó, ojalá lleguemos a los 10.000 likes.